Kimiye chekemi küpülümi kümtsü lau Ampeu Jisü Khristo kikimiye petha pe küsaje ani. Isina ino Alhou tsa pesü küsaje ni kuto akeu ye, kungu ye no kibo lo ani ipi keu pesü Ampeu je pipi tsüni kuto ani. Mathiu atsa kiviu, aketo 18 ajo 20 lono pei. Kughengu ije lono, khilihi mi kini momu mi küthü kumqo keno, niye tilehi panoqo gholo ani. Alhou ye kungu lo acheni, eno pano khilihi ighi ani keno, tiye kungu kimhi ke. Küpülümiqo, Alhou ye aghungu kehu nongu no khilihi ngono, aghungu kugha no kuchou lono, Alhou mla ani keno pa ye tilehi ani, eno kungu ye no kibo lo ani. Nimpeu Jisü no akighini ningu shika keu ghi ishi shika ke. Oyekipe ighilo, kungu lo toi, ayeghi lo ghi opulou shilupelo. Hipau kiqiye, kungu lo toi ayeghi lo ghi Ampeu Alhou no ni shou ayekipeu shipeno, khaye, ni khü eno ni kibo ghi, kungu toi venani ke ipi keu kiqi ke. Alhou she, ningu küxümiye kungu ye ithulu mphi. Ikemu kungu küxü ye kiu toi keno, ayeghi lo aphi lono, puju shiju eno michilu venani ipi Apostle Paul no Ephesian mi akukuhou lau ye keu, akedo 5 ajo 18 lono 22, ajo 25, akedo 6 ajo 1 lono 4. Hipaqo vecheo ningu pelo, kungu ye ni kibo lo ani ipi mla le ikeu lono vethaluve peni ye pitsike. Chaye, kungu ye kishipu ni kibo lo au venani kea? Paul no pi akeu ye atughu no, kungu ye ni kibo lo au veai ipi itheno michini keu atughu ye, aghungu kimthe pesü nongu hupitelu lo, momu sasülu lo, ikhilu lo. Ishi ningu Christian mi pi akemi kibo kutomo lono, aghungu kimtheu no Ampeu shinike züqhülo, aghau lhoksa no Ampeu shiuve keu kibo kutomo ani. Kungumi sasünike züqhülo, ayeghi lo ghau sasüve keu kibo kutomo ani. Ikemu Charles Spurgeon no keu no, kughou akibo lakhi no, aghungu akimtheu pelo, pano kibo pe ithaluve peni keno, kungu ye pano kibo lo ighivai, eno kungumi ghi tilehi ani shiuve cheni. Ye atsa kivi kuchou na, kungumi ghi tilehi auveni shi cheni ipi. Akiniu no Apostle Paul no pi akeu ye, kungu no kibo lo auvai ipi ithini keu ye, alo kivi shi xülo. Nongu lakhi no lakhi vilo leshele, eno alejo, aghungu lo lephelo. Nongu mlo kuchou tsüpüzü, Ampeu Alhou lau leshele ngo lejo lephelo. Pakiqiye, kungu ni kibo lo auvai ipi michilu nikeu ye, alo kivi lono, leshele, alekiphe, akighini, eno Alhou tsa kupukuno shi ni kibo lono küqi ipeghive, ipeghive aye, kungu ye tilehi auva ke. Hilihi, Paul no pi akeu ye, mtomushui kukho kighe, amlo akükümsü kümtha kile akepu züqhülo, Alhou ghungu kimthe sasü gheno, aghungu kimtheu pelo no ghi, nongu lolo Alhou no alo kivi tsüpa keu tipau hu pephelu pepu, aghungu lo le, leshele, Alhou tsa, shikumtokile keu, akighini, pofu pole shauve aye. Aghau lhoksa küka, no kibo lo achekeu hu no uve nani, eno tipau züqhülo, aghungu kimtheu no no kibo lo kauve pu, no kibo ye kungu mihive nani ke ipi keu pesü pitsani. Aküthü shi Paul no pi akeu ye, Thokha thime ghenguno nongu Ampeu Jisü Khristo jelo no Apu Alhou lau ulhakuju shikimthi tsülo. Kungugha nikibo lo auvai ipi michi lunikeu ye, o shikimthi kütsü Alhou tsükeu ngo amla venai. Aghi kelamu, kaha kelamu, shilu kivi lamu, shilu küsa lamu, ado aghulo ki kivi küsa lamu, kiu kiu tukhudo shola anamu. Timi lakhi lolo, akibo lakhi lo, shikimthi kütsü tipau hu. Pofu pole shi auvenani ke ipikeu, Paul no tipau pesü piani. Paul ye aku shiplaghi, aku kila akela no. Yesi hipau ye pe Ephesian aku kho lau tsike. Ikehu, Alhou no o shilu kivi ghi, o shilu küsa ghi, o tokulu ghi, o tokümla ghi, nono akeu ghi, kaha keu ghi, pano ithani. Ampeu no ithani. Tighenguno Alhou tsala ithulu akeu ye, agho kivi eno vio tokulu kümsa gho jeli kümtsü kungugha lono ighicheni, eno tiye Alhou no pa shikimthi tsüche kemi lau amsü khathi toi ithulu pecheni. Alhou tsa keu toi akivi kelai. Akibo lakhi lo shikimthi kütsü kupukuno shi auve aye. No shikimthi kütsü kümla ono ikupa tono. Pamlo kikhi kükümgha ghokhi tsünani pe. Tighenguno ashaji kivi akumto ghenguno Alhou shikimthi tsülo. O kimi kivi, o nipu kivi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. O tiangli kivi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. O service business contract ghenguno Alhou shikimthi tsülo. O po nga o tiangli kivi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. No kukuhou kivi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. No chinem ghenguno Alhou shikimthi tsülo. O kialo mhi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. No sampan kivi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. No khuno khakhe chekemi, no jusu chekemi ghenguno Alhou shikimthi tsülo. Kughengu shikimthi kütsü hipau ye, kughengu timi lakhi no Alhou küpükini kikimiye kükümgha vethol vengena, ngo amla venani ke. Tighenguno, khunono, eno khuno kibo lono, shikimthi kütsü kupukuno shi acheni keno. Ampeu mlo kikhi ye tipano kibo lo ani. Eno kungugha ye akibo tilehi auve cheni pe. Abidishiu Paul no pi akeu ye, kungugha ye nikibo lo auvai pi kimchi lunikeu, eno ithinikeu ye. Simsakeu, khokhükeu, gholukulekeu, gihukulekeu, ikhulukulekeu, huthukulekeu apena. Khristo simsakeu ghenguno nongu lakhi no lakhi khokhukule lo. Anipunoqo, Ampeu lau toi nongu kimiqo khokhulo. Akimiqo, Khristo no akukuhou kimiye püzü. Li ghenguno pa khü tsüveke toi nongu nipu kimiye lo. Simsakile eno khokhukile lo. Ampeu Jisü no pa khopemiqo sasü aghulu shini shi akela, akhopemiqo no ishi pa vilo enjoy. Ampeu, ningu khuno kungugha lo atughu eno akiqheu ajiu shinani ke pi enjoy. Ampeu Jisü no panongu pukhu khutsüpu ishi pe. Nongu gholo khuno aghulou, khuno akhokigheu, khuno akümtsa atughuvu, khuno khokhükeu, simsakeu, pighini keno. Pano kungugha lo akiqheu ajiu eno atughu shinani ke. Chaye. Khuno kibo lono simsakile keu, khokhükile keu, gihukile keu, pighi veni keno. Kungugha ye pano kibo lo auvai. Cho, Jacob ye Rachel kimiye kütü kehu, ampe 14 pangu Laban na kekene. Sara ye sükümsa, apüza Sara ye sükümsa alolo pighi chekehu, Alhou khokhükeu achekehu, pa ye kilemu pa kimi Abraham vilo aje kumo. Kemo Ampeu, Ampeu ipi kukeu ninguno ithulu ani. Atiamliqo, nongu paza gholulo. Atiamliqo, nongu paza simsalo. Hiye aza tsükeu gholo kükümgha sükha tsükeu ke. Cho, Ishi akibo kutomo lo, apaza kutomo no piphemono, amlo akhono tutushi mine, anhis piji keu, amlo süxü keu ani. Tiye pilu kepu vehu kumo kihu. Pano amlo akhono xapsü minhe zühumono ani. Tiye kütau no kumo, ikemo, athiami qono panongu lo shipsa, panongu gholumo, panongu hebde, panongu phikihumo keu vecheono. Apaza kutomo no, amlo ghimesha khane. Pano tiamli aplaghi, kütami tiamli jumnya ne. Kütami tiamli ithulu aye, pano tiamli shinisheno ipi pikemi ani. Atiamli qo, thola sür hipau lo, nono itsa ini aghi aye, niovle ishi pini shiani. Chou, aighi lo tini amgha khulvenani. Itehi kha aghi namo thoghu ye ithuluvenani. Ou shilunani. Ikemu o paza kha ve aye no ye. Tiye ithumla. Khulumla. Athel shimla. Tauno o paza kha kelono. O paza ghokulu sheno. O paza wu kükümgha mighelono. Alhou tsanna vege toi. O paza gholo simsalo. Eno tiye aye zaghola atughiu. Kemu itahi lihi kükümgha ani ke ipi va ke. Apaza no kümgha tsükeu mgha nani. Shisha no kuma mgha nani. Kemu apaza no. Oghoshile. Noloktole. Nono khoshol nani ipi veki huye. Atsa kijeke, mishisheke. Ne mgha chemo ke. Nono ishi o paza pükhapüngu ake toi thogho tiamno chino pükhapüngu nani ke. Olho themqo, atiamni qo. Thi thena kholo. Ipu, apaza, gholo, simsalo, eno Alhou kükümgha, kelo, ipi, nye hipau ghi pesü, lhothemqo, shikümto tsani. Shaye küpülümqo, kungha, no kibolo, auven kiu ye, kiu shom na auven angya. Kishipu no kibolo kungha auva ipi ithingya. Akeu Paul no, mla leikeu lono, eno ningu vetha kulupu lono, akhoto bidi pesü pipa tsani. Ketiye atughu no, aghungu kimthe sasü lo, aghungu kimthe ikhilu lo, aghungu kimthe ukala no, ningu kümtsü, eno nongu kümtsü, hupitelu pelo. Tinatu. Akiniu no, alo kivi shi, no kibolo, alo kivi, akighini, Alhou tsa, leshele, lejole, ale kiphe, kubukuno shi, auve pelo. Kuthokchoi nakhe, tsala kipetsü khüla, alo kivi ghana no kibolo auve pelo. Leshele no no kilo kuju khüsha auve pelo. Akighini huno, tsüwa kishi no kilo auve pelo. Alhou tsa tipau no shikümto kile auve lo. Chaye kungha ye no kibolo auva ke. Aküthüu no, Paul no piu ye. Shikimthi kiu pesü Ampeu tsülo. Thokha kümtsü ghenguno, okhu ghenguno, okibo ghenguno, omheghi ghenguno, ishel veketoi, okialu ghenguno, oksaupau ghenguno, no okijemkishim ghenguno. Maye, akivi Alhou no kiu no tsikena. Kümtsü ghenguno, shikimthi kiu Ampeu tsülo. Kughemu, ghouno no shikimthi kiu pa tsü vengena, Alhou mlo kikhetile auvini aku. Pa ye kunu kana nomu, thokha kümtsü pa no pighi agiu gihu, kono timi lakhi no shikimthi pa tsü vengena, Alhou tsa no pikiu ye. Alhou kükümgha vioto kulu, kümsa ghojeli, kupukuno shi, pa no pa shikimthi chekemi lau tsünani pike. Ye kono akibo lakhi no, shikimthi kiu pofu kole, kole, kole Alhou tsa vengena, kungha ye no kibolo auva ke. Abidiu eno ashekhau shi Apostle Paul no pi agiu ye, o sükümsa, khokhakile kiu, aghokulu. Tipau huno, no kibolo kupukuno shi auve pelo. Akimi no anipu khokhu. Anipu no akimi ikhilu. Kimi ekile. Atiamu no apaza sümsa. Apaza ghokulu shi. Apaza no atiamu qo. Kristo mgholau no tsa kholoji sa pheptu. Kughono, hipaqo no kibolo kupukuno shi auve ngena. Akikimna ye no kila do kha vena. Okuju pekujo ye no kila a kha vena. Kughengu, No bolono, sümsa keu aghokulu kükhü kuju, alokivi, Alhou tsa, akighini, shikimthi keu, aghile ye shikeu, kunu ipe kunu ilo keu no, shitoi veni ake, aghau lhoksa, aghila Saitan kümla ye no bolo ilo ghulu ma ake. Cha ye, no kibo ye, kungugha ighiva ake. Yaono, Alhou tsa hipau pesü, nongu kümtsü shikimtoghi, kungugha no kibo lo auva ipi ithivini aye. Akhoto hipano piti pesü, Ampeu nepithela xükela, kungugha ye kuchou no, no kibo lo ighini ake. No kibo lo kungugha auva, Alhou she. Amen.